نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Zordi nou ariv 29 Zulhijja. Savedir probableman si pou lalinn zordi, nou pou sanz mwa e osi nou pou sanz lane. E sa amenn nou ver enn refleksion, se ki linportans kalandriye islamik ena dan mwa antan ki enn mizilman, antan ki enn moukmin, dan mo lavi. Savedir, nou poz enn kestion pou koumanse. Ki dat mo ne, kalandriye islamik? Sakenn reponn limem. Donk la, si nou pa konn repons la, savedir, dan enn fason, nou bizin rekestionn noumem, resantraliz noumem. Donk, inshallah, dan sa kelke minit ki ena devan nou, nou va gete enn tigit. Nimero 1, depi kan kalandriye islamik li date, ki so istorik, kouma li finn fixe, nou get ki linportans sa kalandriye la ena pou enn selwi ki ena iman, e ki nou latitid ena, savedir, kan sak mwa pe sanze, kan tou le lane li pe sanze. Donk, premie kiksoz, antan ki enn mizilman, mo bizin konpran, nimero 1, se ki sa kalandriye la, li santral dan mo lavi. Se enn kiksoz santral. Savedir, mo lavi net antan ki enn moukmin, li bouz otour sa kalandriye la. Sa enn. Deziem, sa kalandriye la, wad'u sharia. Savedir, li pa insan ki finn etablir sa. Sa kalandriye la, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, kan enn dimoun li pe swiv sa kalandriye la, se enn ibadat ki li pe fer. Donk, Allah Ta'ala, li dir dan Koran, dan Sourat Tawba, ayat 36, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Allah Ta'ala dir, sertennman, nonb de mwa opre Allah subhanahu wa ta'ala, li 12. E kan sa? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre later, lesiel. Donk, parfwa, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer bann aksion pou ki insan li konpran. Par exanp, Allah Ta'ala, dan enn hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. 50 000 bann ane avan Allah Ta'ala li kre later, lesiel, Allah Ta'ala li finn ekrir destin. Allah Ta'ala li konn destin par ker li. Me selman parfwa li fer bann aksion pou insan li kapav konpran, li met sa dan enn liv. Enn parmi kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan sa liv la, se li pa ankor kre later, li pa ankor kre lesiel. Li finn fini ekrir dan liv, 50 000 bann ane avan li kre later, avan li kre lesiel, ki kan li pou kre later, lesiel, seki pou ena enn kalandriye. E nou gagn dan sa ayat Koran kot li mansionn في كتاب الله, dan liv Allah. Eben, sa, kan zot interpret, zot explik في كتاب الله, zot dir في لوح محفوظ. Se liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir, liv destin, ki opre de li, kot Allah subhanahu wa ta'ala, Lawh Mahfouz. Ki kan later, ek li pou kre later ek lesiel, kan zot pou koumans fonksione, zot pou swiv kalandriye islamik, savedir nou pe koz kalandriye liner. Mintnan, savedir nou, la, nou koz konsernan destin. Depi ki kote kalandriye la, Allah Ta'ala finn fini plan. Deziem, kan later ek lesiel finn vinn an existans, savedir zot swiv sa kalandriye la. Deziem. Trwaziem aster, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhi salam, Adam alayhi salam, li ti pe swiv kalandriye islamik. E lor Adam alayhi salam, zis nou kapav konpran ki linportans li ena pou li, seki Adam alayhi salam, li ti obligatwar lor Adam alayhi salam pou gard roza, seki nou apel ayyamul bid. Savedir, dan sak mwa kalandriye islamik, kan ariv le 13, 14, 15, Adam alayhi salam ti pe gard roza. E osi, tou bann profet an koumansman, kan zot finn vinn an siksesion, zot ti pe swiv sa kalandriye la parey, 124 000 profet, zot finn swiv kalandriye islamik. Mintnan, nou vinn dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir bann Arab, ki li swa bann Arab, ki li swa bann Zwif, bann Kretien. Savedir, inisialman, pou zot si, zot ti pe swiv kalandriye islamik, savedir par rapor a zot profet. Savedir, Ibrahim alayhi salam ti pe swiv kalandriye islamik, kalandriye liner, ena, kouma Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, et cetera. E dayer, kouma nou ti ena siyam Ramadan, bann la osi parey, zot ti pe gard roza dan zot lepok, dan lepok zot profet, zot ti pe gard roza Ramadan parey. Savedir, mem mwa. Mintnan, me selman apre zot ki'nn arive, nou kone ki zot finn devie, ziska sitan zot din finn devie, a tel pwin, mazinn kiksoz ki pli inportan dan zot din, zot sanze, savedir Bondie. Zot finn met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. E parmi bann kiksoz ki zot finn sanze, se zot kalandriye. Zot finn sifte depi kalandriye liner, zot finn fer li vinn soler. Nou retourn dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, an zeneral, Quraysh Makka, zot ti pe swiv kalandriye islamik, savedir kouma nou ena Muharram, Safar, et cetera. Me selman, ti ena enn ti diferans ki ti ena dan lepok jahiliya ki zot ti pe fer. Donk, Allah Ta'ala, kan li finn mansionn sa ayat Koran la, ki trouv dan Sourat Tawba, li dir, "Minha arba'atun hurum." Nou ena kat mwa ladan ki sakre. Donk, ki sa kat mwa ki sakre la, li bon nou kone antan ki mizilman, nou ena trwa mwa alaswiv. Nou ena Dhul Qa'da, nou ena Dhul Hijja, nou ena Muharram. Apre sa, nou ena setiem mwa, seki nou apel Rajab. Sa kat mwa la, li sakre. Ki vedir enn mwa sakre? Enn mwa sakre vedir, dan sa mwa la, zot pa ti gagn drwa al lager. E dikou, sa trwa mwa la, li alaswiv, ki fer? Pou permet bann dimoun antie lemond, dimoun antie lemond ti pe sorti, ti pe vinn fer Hajj. Mem ziska dan Lirak, dan Liran, enn tipe dan Lerop. Nou pa ena li boukou dimoun, me selman nou ena li kelke, ti ena li selman. Kot zot ti pe sorti, zot ti pe vinn fer Hajj, savedir bann la, bann tribi, zot aret lager, koumsa, sa bann dimoun la, zot dir, zot gagn seki nou apel safety passage. Zot kapav vwayaze libreman, afin ki zot kapav vinn fer Hajj, savedir enn mwa avan, ena enn mwa sakre, zot kapav vwayaze, savedir Dhul Hijja, mwa la, se li sakre, e apre isi, savedir kan zot fini fer Hajj, zot pou kapav retourn dan zot bann landrwa, dan zot bann pei avek lape. Me selman, dan jahiliya, ki zot ti pe fer? Zot ti pe zwe avek bann mwa sakre. Savedir, sa ti dan lame Quraysh. Quraysh ki ti pe fer, parfwa, li anvi pran revans avek enn tribi, li finn gagn lager, et cetera. Zot ti pe bouz mwa sakre. Savedir, li dir sa lane la, Muharram pa pou sakre sa lane la. Safar ki pou vinn sakre. Allah Ta'ala mansionn sa ankor dan Koran, "Innama nasi'u ziyadatun fil kufr." Sertennman, nasi, savedir zot repous sa, zot zwe avek sa. Ena lane, zot dir Muharram sakre, ena lane, savedir zot ki desid sa. Savedir li finn vinn, kouma nou dir, la'ibul muluk. Li finn vinn, kouma dir, enn zwe dan zot lame kot Allah subhanahu wa ta'ala finn interdi sa. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou trouv ki neviem lane Dhul Hijja, li pa al fer Hajj. Li ti kapav al fer Hajj, li fini konkerir Larabi net. Li avoy Abu Bakr Siddiq. Kifer ti ena nasi sa lane la? Parski bann la zot koumans sifte, zot ti pe zwe avek sa bann mwa sakre la. Li ena dernie lane, savedir nou koz 10em Dhul Hijja, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, lerla li al fer Hajj. Kan li al fer Hajj, aster, li dir enn hadith dan Mina. Li dir, "Ala inna zaman qad istadara ka hay'atin khalaqa samawati wal ard." Apartir zordi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Ta'ala finn retourn letan parey kouma li ti ete dan lepok Adam alayhi salam. Ki vedir sa? Savedir kan Adam alayhi salam ti desann lor later, kan Adam alayhi salam ti pe swiv sa kalandriye islamik la, Allah subhanahu wa ta'ala finn retourn sa letan la parey. Savedir, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn mansione, kouma zot ti pe sifte, zot ti pe zwe avek bann kalandriye, avek so bann mwa sakre, zot ti pe bouz bann mwa, et cetera, zot ti pe zwe avek sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa lane ki li finn fer Hajj la, sa kalandriye la ti, ena lane, zot ti zot ti pe swiv bann mwa la parey. Savedir dan lemwa, dan lane ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer Hajj, e vinn ziska azordi. Dan lane ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn fer Hajj, ziska azordi, sa mwa la inn swiv parey. Savedir par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn sanze. Allah Ta'ala ti etablir li, koumansman dan qadar, zour ki Allah Ta'ala finn kre later, lesiel, li finn vinn an viger, li finn vinn an pratik, 124 000 profet, pran depi Adam alayhi salam, vinn ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Tou le 124 000 profet, zot finn swiv sa kalandriye la, e ziska zordi, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, sa kalandriye la, li ankor parey. Mintnan, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe swiv kalandriye la, savedir tou so bann mwa ala swiv. Dan koutim arab, dan lepok jahiliya, pa ti ena lane 1, 2, 3. Savedir zordi 1443 Hijri. Apre nou sanze. Pa ti ena sa lane 1, lane 2, et cetera. Kouma sa finn vinn an viger? Kisannla ki etabli sa kalandriye? Dan jahiliya, zot ti pe mansionn enn lane, zot met enn nom ar li. Zot get dan sa lane la, ki evennman ki finn pase, ki pli inportan. Savedir kan lane la finn pase, lerla li gagn so nom. Lexanp, lane ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran nesans. Zot apel li, sa mem lane ki Abraha ti pou vinn kraz Kaaba. Zot apel li Amul Fil. Avan, enn an avan wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann delegasion antie Larabi ki pe sorti, ki vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ena boukou ladan finn fer bay'a, finn pret alizans avek li, finn aksepte Lislam. Zot apel li Amul Wufud, the year of delegation. Koumsa mem, savedir sak lane ki ti, Arab li ti konn li koumsa li. Savedir kan li pe dir lane lelefan, li pe fer referans a lane ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pran nesans. Lane, the year of delegation, li pe fer referans a neviem lane Hijri. Zot pa ti ena sif, zot ti pe konte. Mintnan, dan lepok Omar radiallahu anhu. Omar radiallahu anhu, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la ti pe etablir li mwa, me selman lane pa ti ena. Dan lepok Abu Bakr Siddiq, 2 an edmi khilafa, parey. Pa ti ena lane, ti ena zis mwa ki ti pe swiv. Lane, enn tit. Dan lepok apre Omar radiallahu anhu, 2 an edmi dan so khilafa. Omar, li resevwar enn let. Let la finn ekrir zis Shaban lor la. E Shaban ti fek pase. E ena Shaban ki pe vini. Koumadir li gagn sa omilie. Omar pe gagn konfizion dan so latet. Omar radiallahu anhu, li dir, "Ki Shaban sa? Sa lane ki traverse la, ouswa li avoy mwa sa pou sa Shaban ki vini la?" Lerla li rasanble bann sahaba. Li dir bann la koumsa, li fer shura ek bann sahaba. Li dir bann sahaba koumsa, li extra inportan ki nou, antan ki bann mizilman, nou ena enn kalandriye prop a nou. Savedir nou apel kalandriye islamik. Savedir ti deza existe, me selman li, li pou al etablir ki la, so bann lane. Li fer shura avek bann sahaba. Sakenn donn so lopinion. Nou gagn sahaba ki dir koumsa, kifer nou pa fixe li ansam avek bann Romin? Lot sahaba dir koumsa, Romin, zot date depi Zulqarnain, zot kalandriye tro ansien. Enn lot sahaba dir koumsa, kifer nou pa fixe li avek Lapers, Faris? Enn lot sahaba dir koumsa, reponn dir koumsa, bann la zot, sak fwa ki enn lerwa li sanze, kalandriye retourn a zero. Savedir sa kout nou isi, nou kalandriye retourn a zero ansam avek bann la. Finalman, ena plizier bann lopinion. Ena sahaba dir nou koumanse avek Badr, lot dir Isra avek Miraj. Finalman, letan Omar finn pran, finn fer enn premie konsiltasion, kot tou sahaba finn donn zot lopinion. Li finn swazir kat lopinion ladan. Premie, se nesans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem lopinion, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn wahi, laz 40 an. Trwaziem lopinion, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer hijra. Katriem lopinion, se wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa kat lopinion la, li dir bann sahaba koumsa, swazir ant sa kat la. Katriem lopinion, wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou bann sahaba, preske a linanimite, zot dir koumsa, nou pou mazinn lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sak fwa, kan nou pou mazinn sa lamor la, nou pou gagn sagrin, nou pou santi sagrin dan nou leker, et cetera. Me nou pa met nou kalandriye pou koumans avek sa. Sa, enn lopinion, li finn met dan kont. Nesans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan lepok Omar, tou bann gran sahaba, zot finn fini fer wafat. So, dan lepok Omar radiallahu anhu, kan li pe fer etablir sa kalandriye la, tou bann gran sahaba finn fini fer wafat. Lexanp, sahaba ki ti pli pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr Siddiq, So khilafa finn fini, dan khilafa Omar, li finn fer wafat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, madam ki finn pas pli boukou letan avek li, anviron 25 an, Khadija radiyallahu anha, li finn fer wafat. Savedir, tou sa bann gran sahaba la. Donk, sa lepok la, pa ti ena leta sivil. Savedir, mwa, leta sivil, mo fini gagn mo lakt de nesans, li mete exak ki zour, ki ler, mo, pa ti ena sa bann zafer la. E dan sosiete arab aster, zot, pou zot, zot pa ti pe pran kont sa kiksoz la. Zot kapav kone ki vedir dimoun la finn ne apepre tel lane, mem sa si parfwa zot mem zot ena dout, swa zot bliye, ouswa parfwa ena lager tribal, swa mama, papa mor, swa la, zanfan, parfwa li pa konn so laz mem. Bann la, zot pa konn dat exak, ena diferans ant bann sahaba, zot met sa lopinion la osi dan kont. Savedir, premie, dernie lopinion, zot tire. La, ki nou reste la, nou res kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn wahi ek hijra. Vinn avek kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn wahi. Touzour ena diverzans ant bann sahaba, parski ki fer, laplipar bann sahaba ki finn konverti, ki ankor existe, ki ankor vivan, se zot finn konverti, boukou parmi zot, zot finn konverti apre ki Rasoul, definitivman, zot finn konverti apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn wahi. Savedir sa bann ansien sahaba la, touzour, zot pa la. Savedir, sa osi zot finn tire. Ki'nn reste? Finn res hijra. Hijra, se lopinion kisannla? Se Ali radiyallahu anhu ki ti propoz sa. Li dir, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit Darul Kufr, li finn kit sa pei kote ena shirk la, savedir sa lepok la li ti Makka, e li finn vinn dan Madina. Ki'nn arive, nou pou trouv seki nou apel, premie zafer ki nou konpran dan nou kalandriye, se ena enn turning point dan Lislam. Li dir, se apartir la ki Lislam finn gagn tou so rizilta. Savedir, nimero 1, finn aret gagn persekision, bann la finn aret met anbargo lor bann mizilman, bann la finn aret maltret Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, e dan period Makka, ena boukou bann sahaba, tou sa la, nou pou dir enn kontras extraordiner. Kot din finn gagn so rizilta. Se apartir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn Madina, e kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn Madina, se li finn vinn gouverner. Mintnan, letan li finn vinn dan Madina, li finn fer, nou apel enn trete de pe avek bann Arab, osi avek bann Zwif ki ti ena dan Madina, osi avek tou bann tribi ki ti ena avwazinan. Savedir nou trouv sa, bann sahaba, zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer wafat, zot dir, zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan Madina, ti koumadir enn lalimier ki finn rantre. Zot rekonet sa ki ti la. Zot santi sa mankman la kan li ti fer wafat. Savedir, kan li finn fer hijra, mem bann sahaba dan Madina, mem dan Makka, zot finn santi sa sanzman ki Lislam finn amene, pa zis o nivo kalandriye, me sirtou dan zot lavi antan ki enn mizilman. E apre, ena ki finn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn, savedir apartir la, lerla zot tou zot finn tom dakor. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rant ladan, dan Rabiul Awwal. Kalandriye, zot desid aster, zot finn fini dakor lor lane. Mintnan, ki mwa nou pou met premie dan kalandriye islamik? Mwa ki zot finn met premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se li ti zwenn enn group, savedir bann abitan Madina, dan Makka, kan bann la ti vinn fer Hajj. Ti ena anviron 70 dimoun. Kot bann la, zot finn fer bay'a, zot finn pret alizans avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki zot pou adopte li kouma zot prop zanfan. Zot pou adopte li. Ki vedir sa, zot pou adopte li kouma zot prop zanfan? Savedir, si bann Quraysh pe rod vini pou vinn atak li, parey kouma zot zanfan. Si ninport kisannla, enn outsider pe rod vinn atak zot zanfan, zot pou protez sa zanfan la koumsa mem, zot pran sa langazman la avek li dan Makka, Bay'atul Aqaba, kot Jamarat, ki zot pou defann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa sete an Dhul Hijja. Lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini fer sa akor la avek zot laba, apartir Muharram, li plan so hijra. Savedir hijra, li koumans par enn planning. Lerla mem ki zot finn pran, zot finn pran sa premie Muharram, nou apel li Shahrullah, le sel mwa ki gagn sa tit la, le mwa d'Allah. Parey kouma masjid, nou apel li Baytullah, lakaz Allah. Di moman nou finn atas Allah avek sa lakaz la, ki arive, li vinn enn plas spesial. Parey, sa mwa, sa premie mwa la, se parey, li vinn enn mwa spesial dan kalandriye islamik. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nou get nou aster. Mwa, antan ki enn mizilman aster, direkteman aster, ki lefe sa kalanndriye la ena lor mwa? Premie kestion mo demann zot, eski nou konn nou dat de nesans antan ki enn mizilman? Allah subhanahu wa ta'ala, parey, kan li finn dekret qadar, li finn pou nou tou ki la, Allah Ta'ala finn fini dekrete kan nou pou ne, kan nou pou mor. Ki dat exakteman nou pou ne? Kot sa nou pou ne? Dan ki landrwa nou pou ne? Kot sa nou pou mor? Dan ki landrwa nou pou mor? Dan ki plas nou pou mor? Kouma nou pou mor? Allah Ta'ala kone. Allah Ta'ala finn fini kone tou kot sa? Dan destin. Kan Allah Ta'ala finn fixe dat la, li finn fixe dat la, ki ete sa? Kalandriye islamik. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, "إن أحدكم يجمع في بطن أمه." Sertennman, enn parmi zot, zot kreasion, خلقه. Zot kreasion, li et rasanble dan vant zot mama pandan 40 zour, premie 40 zour, enn gout delo, deziem 40 zour, fer 80 zour, nou sanze, li vini kouma enn disan ki koagile, trwaziem 40 zour, savedir li fer 120 zour, nou vinn a piece of flesh, فيرسل إليه ملك. Allah Ta'ala, li pou avoy enn anz. Anz la ki so travay ki ete, li pou soufle rouh dan vant sa mama la. Kan li pou soufle rouh dan vant sa mama la, apartir la, to gagn tit insan, let imin. Enn dimoun, pou li vinn, nou apel li enn let imin, li bizin ena de pilie dan sharia. Premie, jasad, to ena sa lekor la, sa kadav la. Deziem, to ena rouh ki konekte avek sa. Tan ki to pena rouh ki konekte avek to lekor, pa apel twa let imin. Savedir, tou sa la finn fini dekrete kot sa? Dan qadar. Deziem, kan to pou mor. Parey, Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou nou finn aprann ki Laylatul Qadr, Allah Ta'ala desann dekre pou enn an. Ki vedir sa? Savedir, bann malaika, zot gagn enn fisie, sirtou Malak al-Mawt, li, li kone kisannla so lavi li pou atire la, pandan sa enn an la. Sa enn an, ki enn an sa? Li pran depi Laylatul Qadr ki finn traverse. Li pou al ziska Laylatul Qadr lane prosenn. Savedir, sa ki zot kone, Allah Ta'ala revel dekre enn an. Donk, tou sa, nou baz par kalandriye islamik. Parey, nou gagn par exanp, Arafat. Yawm Arafat, selwi ki gard sa roza la, Allah Ta'ala dir koumsa, "يكفر السنة التي قبلها والتي بعدها." Tou bann hadith, tou bann ayat Koran ki mansionn lane, li pe koz kalandriye islamik. Li pa pe koz kalandriye, li pe koz kalandriye islamik, li pa pe koz kalandriye gregorien. Savedir, kan Allah Ta'ala dir koumsa, enn an pese li efase, se Arafat lane dernie pou vinn Arafat sa lane la. E pran Arafat sa lane la pou vinn Arafat lane prosenn. Savedir, sa ki nou apel de zan pese efase, e toule seki ete, se kalandriye islamik. Mintnan, letan nou get tou nou bann, enn mizilman, kifer Allah Ta'ala finn avoy nou later? Allah Ta'ala dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo napa finn kre jinn ek insan, exsepte pou fer mo ibadat. Sa rezon prinsipal kifer Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre let imin. Nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn lezifere, ena enn seri bann lalwa, ena bann obligasion, ena bann interdiksion. Nou get par exanp Ramadan, li atase avek kalandriye islamik, roza. Nou ena lot pilie ki finn fek traverse, Hajj, atase avek kalandriye islamik parey. Lot kiksoz ankor, zakat. Zakat, li atase avek ki? Kalandriye islamik. La, nou aret, nou fer enn poz. Fer kouma dir, nou dir, enn dimoun, toule lane, li tir zakat an zanvie. Si sa dimoun la, li tir zakat toule lane an zanvie, li gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Letan nou konpar kalandriye liner avek kalandriye soler, nou pou trouv ki ena anviron 11 a 12 zour dekalaz. Zakat, kouma finn ariv so letan pou tir li, li nepli kas la kouma inn ariv so letan. Seki nou apel nisab. To bizin tir li vit. Si to tarde pou to tir li, to gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dimoun ki fer kouma dir, nou dir, li atann tou lane zanvie pou li tir so zakat la, li finn fini dekal, sa lane la, li dekal 11 zour. Lane prosenn, dekal 22 zour. Lane answit, 33 zour. Toule lane, li ale dekale koumsa. Mintnan, sa konsep la, si nou pran li enn konsep materyalis, nou konpran li pli bien. Nou pran par exanp, nou tou ki la, dan Moris, nou gagn pansion laz 60 an, sa vinn 65 an. Dan kalandriye islamik, se 2 an lapey ki to'nn perdi avek so bonis. Kifer, dan enn leta islamik, nou swiv ki kalandriye? Kalandriye liner. Savedir dan sak 30 an oubien 33 an, se letan to trouv diferans ki ena ant soler avek liner, li fer twa 1 an. Savedir kan to finn sot 60 an, li finn fini ariv 2 an. Parey, kan nou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer wafat laz 63 an. Kan nou dir laz 63 an, se kalandriye touzour islamik. Me kan nou vinn dan kalandriye grégorien, se anviron 61 an, to tir sa 2 an la. Donk, se bann zafer ki boukou dimoun petet zot pa finn reflesi konsernan sa bann kiksoz la. Donk, koumsa, nou ena boukou, boukou bann kiksoz ki ena. Mem letan nou get aster, nou poz enn kestion aster. Kifer, an zeneral, nou trouv mazorite bann dimoun dan lemond, zot swiv kalandriye soler? Nimero 1, nou pou trouv dan tou bann, preske bann relizion, dan tou bann mitolozi, nou ena, par exanp, seki nou apel bann sun god, bann die soley. Savedir, Seytan, avek letan, li finn fer dimoun, pa zis kit Allah, li finn fer bann dimoun ador soley. Mem dan lepok Suleyman alayhi salam, kan li pe rod Hudhud, li pa trouv Hudhud, li pe demande, dan Soura Naml, li pe demande kot li ete, li pe vini, li pe amenn enn informasion. Li dir, mo finn trouv enn bann dimoun, enn bann pep ki zot pe ador ki zafer? Soley. Savedir, dan tou bann mitolozi, bannla, zot finn pran soley kom Die, kom Bondie, kom ilah. E osi, zot finn sanz zot kalandriye. Savedir, letan nou get tou bann relizion ki zot orizinn, sete bann profet, par exanp, Zwif, par exanp, kretien, et cetera. Mem Hindou, zot orizinn, sete enn profet. Nou pa kone exakteman, bann savan zot diverze. Ena ki dir zot profet sete Ibrahim, ena ki dir ki sete Nouh alayhi salam. Allah kone ki profet zot ti konekte, zot ti atase, ki finn amenn li ver zot. Me ninport ki profet, ki swa Ibrahim, ki swa Nouh alayhi salam, sete kalandriye islamik ki zot ti pe swiv. Donk, sa enn. Mintnan, mem sa kalandriye grégorien la, li finn pas par plizier faz avan li ariv la. Bann la ti pe swiv kalandriye romin, apre sa, li finn sanze, li finn Julian calendar, apre sa, li finn sanze, li finn vinn sa kalandriye grégorien la. Zot kapav, on va dir, Google li enn tipe lor internet, zot kapav, on va dir, aprofondi, zot kapav gagn enn lide. Mintnan, pou nou, enn mizilman aster, seki tou sa bann ibadat ki nou finn mansione la, li baz lor sa kalandriye la. Tou ibadat ki nou ena, se li baz lor sa kalandriye la, ziska Malik al-Mawt, kan li vinn pran nou lavi. Dan sa kalandriye la mem, zour Qiyama, Allah Taala kone. Allah Taala finn fini fixe li. Tou sa la, li pou ariv dan kalandriye islamik. Nou demann Allah subhanahu wa taala dwa ki Allah subhanahu wa taala met konpreansion dan nou leker. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أجرنا من النار. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم أرنا الأشياء كما هي. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك وفي كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.